around, got the whole thing wobbling, wobbling, wobbling. When I come around, got the whole thing wobbling, wobbling. I pozdrav ljudi, ovdje Wolfi i ljudi, danas igramo ovu igricu Clash Royale. Ljudi, vidite imam čestove, ali danas neće biti otvaranje. Ako se pitate zašto smo ovako mali sa ovim krunicama trofejima, to je zato što znači, bukvalno su se ljudi iz 9. i 10. načali i ljudi su baš dobro kako pobjeđivali su i tako to sad ne možemo igrati. Da se iscinje. Ajde to igrati. Koristim svoj klasični ide. Ne koristim one koji sam napravio. Čuje se kako hodi, kako vrišti. Evo sad ćete kako ulazi na vrata. Snijem ću. Stvori vrata. Bole me oči. Ugaci svetlo. Jaj, ovo je loše. Ovo je loše. I'm just going with the gut. Never had a doubt, felt like this is just a buzz. Put me in perspective, I'm the deepest in the cut. Everybody tuning in, but this is just for us now. We know I am balling. Izgleda dobro, ovo će izgledati ću povedati. Hold it down, we gon' have a blast. Cause I just wanna know what you gonna do with all of that. Ain't gotta say a word. I know what's up. You can have it all. Watch me rip it off. I'll admit it. You got me feeling hella love. Even when it's going down, that we gon' live it up. Young shot caller. Always been a baller. Know that you the one. I can feel it in my heart. Ne, I can see you and down. Way beyond the stars, girl. I can never ever find the right words. There's no way this is real life. There's no telling you're the right girl. So I can only say that it feels right. Naš, i evo i ovaj je verovatno. Iz neke tamo 10-20 evra. Glej, na početak sam ga ispušao, pušara bedara, a sad haramo u budu. Još život igraš sam danas, što ovo što ima Atrovizar dan. Ja sam Vizar dan. Od raunda. Ili ima Vizar dan? Da. Loša. Budu. Sjećam se kad sam ja koristio ovo, ono nije bilo javno. Ima rej. Da snemo u ruci, ali... Ti me... Gdje su? Nisu. Sve krenulo kad dobro... Pa jeste, vidio si. I sam si vidio. Da. Sad ću opet da izađemo. Ono... Sad ću opet da izađemo. Da, od iz 9. arene. 8. Ne smiješ da izađeš. Sjećaš se, ne smijemo da oboje budemo u istoj areni. Sjećaš se. Ne sjećam se. Ne smiješ da budeš u 7. areni. Na koliko meni malo fali da postanem 9 level? Oko... Čekaj, imam 17 XP-a, 80... Čekaj, stavljam razliku. 83. 83, toliko ti fali. Koliko sam ja bio ja nisam mogu da velim. Još koristim da mi nije. Mega mi nije mogu nego pro u 7. areni. Ne postoje problem sad. Evo ga, ovaj lik ima minor idolo. Ovi ne može to I'm just going with the gut. Never had a doubt, felt like
this is just a buzz. Put me in perspective, I'm the deepest in the cut. Everybody tuning in, but this is just for us now. We know I ain't ballin' yet. Hoes wanna holler, oh no, I don't call them back, girl. Let me see you hold it down, we gon' have a blast. Cause I just wanna Ne, know. pobedio sam! Gotta say a word. Kopiraj Deathstroke, on je bio stavnik na 23 HP i pobedio je Going down, know that we gon' live it up. Young shot caller, always been a baller. Know that you the one. Feel it in my heart, yeah. Ajde igramo onaj. Ajde igramo onaj trik. Ne, ali što je to običan bet? Ne, Zato što je svoj tek na tebi. hoću da pokušamo sa Princom. Ajde pokušamo. Ne, s Mega Mini. Jeftiniji, a? Ne, Princ. Okej, ali ja ću ovdje izmijeniti. Ne, samo umjesto Princa stavi onog... Prince. Inače je Mega Mini mi pomogli uništiti ničemu. Gdje je zove? Idemo na našu desnu stranu. Ja ću staviti Princa. Ja sam ušao baš kad jumpa krenuo snimanje. Pa, onda sam isključio i opet počeo da snimam. Ne. Priznam Prince samo. Nemoj. Ne. Nemoj. Pa, Retardiran si. Samo sam... ma, samo si Princa. Evo ti sad umri. Fireball. Fireballaj! Nema ovdje ništa toga. Well played. Sam ti rekao nemoj. Izgubio bi. Mislim izgubiš. Ti si već stvarno nubaražer se. Si stavio onog pedera Princa. Ti mali. Ne nisam. I can never ever find the right words. And there's no way this is real life. There's no telling you're the right girl. Neko od tvojih. U friendovima imaš 3 frenda. Au, a ja imam 15, 50. Saying that it feels right. Ja idem na ovaj. Reci ljudi Zepu očekivati. Nećeš. Zepu očekivati. Nećeš. Dobro, neću staviti. Pravo. Okej, krenuo sam. So right. Bacim gubi. Ne, ništa. So right. I'm just going with the gut. Never had a doubt, felt like this is just a must. Put me in perspective, I'm the deepest in the cut. Everybody tuning in, but this is just for us now. We know I ain't ballin' yet. Hoes wanna holler, oh no, I don't call them back. Girl, let me see you hold it down, we gon' have a blast. Cause I just wanna know what you gonna do with all of that. Ain't gotta say a word, I know what's up. You can have it all. Watch me rip it off. I'll admit it, you got me feeling hella love. Even when it's going down, know that we gon' live it Jel imaš up. fireball? Čekaj, ne. Been a baller, know that you the one. I can feel it in my heart, yeah. I won't stop trust me, go and come harder. I can see you and I, way beyond the stars. Sad. I can never ever find the right words, and there's no way this is real life. Sad mislim, čekaj. Čekaj, treba ti roki tu inpuntao. Only say that it feels right. Okej, usirke. Čekaj. Na svakom smo desnu stranu. Stavljamo na 100. Ti sam mačka. Ne, nisu. Ajde, ljudi, ja ću da pauziram. Do 15 sekunde. I ljudi, evo nas nazad. Sad trebamo da krenemo. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, puštaj! Ajde, puješ Princ. Uvijek si mi iznaverio, jer potom si mi se otvorio. Tako ustalo, ovo ti je sudio. Nećemo.
Gledaj gde je bio. Nije pao. Šta se bilo mi? Ne pitaj ništa. Ajde, ljudi. Mega Minion. U sljedećem videu. I ljudi, to bi bilo to za ovaj video. Vidimo se u sljedećem i do tada... Reci glas. Ćao.